mbuo longc jaang zoux daaih nyei ga'naaiv. M'sieqv dorn nyei hnyouv fiem-fingx se nzueic nyei, maiv jaax-zinh nyei, ninh mbuo heuc ndo wuov nyei fine china. Longc, oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei ndo wuov cingx zoux duqv hnangv nor nzueic. Nzueic nyei naaic mbuo zuqc se gorngv mbuo bungx ndortv seix daaih ninh ziouc huv. Se eix leiz se dongh wuov joux waac naaic se gorngv mbuo gorngv hniev deix nor, m'sieqv dorn naaic ninh gengh mun, ninh mun nyei haic. Ninh mbuo gorngv waac naaic mun m'sieqv dorn naaic ninh gengh mun duqv siepv haic. M'jangc dorn naaic meih gorngv ziex joux waac mun gau mv baac hnangv nor gorngv nor mv bieqc bung cuotv bung mi'aqv. Hnangv naaic ndaangc mv zuqc nyei ndopv, liemh dongx mv zuqc nyei ndopv. Mbuo hnangv yaang nor, bungx ndortv seix deix zong deix, ninh yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo sin daaih mbuo kuotv deix ninh mingh mi'aqv. M'sieqv dorn mv zeiz hnangv nor nyungc, ninh nyei fiem-fingx naaic za'gengh zengv muonc nyei. Weic zuqc ninh Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv naaic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx hnangv. Hnangv jang gorngv nor, m'sieqv dorn nyei fiem-fingx muonc, hnyouv diangv, buonv-sin caux hnamv nyei jauv yaac gauh mau m'jangc dorn nyei. Jiu tong, jiu tong nyei jauv, jiu tong nyei jauv nor, gorngv nor, m'jangc dorn yietc nzunc jiu tong longc 1 maengx nqorngv-famv, m'sieqv dorn dongh zanc haih longc 2 maengx nqorngv-famv jiu tong duqv. M'jangc dorn hnamv bieqc maengx, m'sieqv dorn hnamv cuotv maengx. M'jangc dorn ninh buih jauv ninh hnamv bieqc, hnamv bieqc, hnamv bieqc. M'sieqv dorn ninh hnamv cuotv, hnamv cuotv, hnamv cuotv maengx. M'jangc dorn ninh hnamv wuov nyei jauv se cou nyei. Ninh kungx hnamv taux setv mueiz, setv mueiz, setv mueiz, hnamv haaix nor setv, hnamv haaix nor maaih yietc nyeic yiem setv dueiv nyei jauv. M'sieqv dorn naaic ninh hnamv muonc nyei, ninh hnamv maaih yietc nyeic, yietc kang, yietc kang nyei hlo deix faix deix naaic ninh haih guaax hnyouv, ninh haih hnamv taux nzoih nzengc. M'jangc dorn nor wuov ninh hnamv gauh cou. M'jangc dorn jiu tong lorz za'eix. M'jangc dorn caux m'jangc dorn jiu tong naaic ninh mbuo lorz za'eix. M'sieqv dorn jiu tong se weic taan hnyouv. M'jangc dorn jiu tong nyei ziangh hoc weic lorz za'eix. M'sieqv dorn jiu tong nyei ziangh hoc weic taan hnyouv. Hnangv naaic, m'jangc dorn mingh zoux gong kouv nzuonx daaih naaic ninh sekv-sekv nyei, zuqc-zuqc wuov mv nangc gorngv waac. M'sieqv dorn mingh zoux gong nzuonx daaih kouv aqv, mv baac corc zeiz maaih waac camv nyei oix zuqc gorngv. Ninh corc maaih camv nyei oix zuqc gorngv, weic zuqc ninh hniev hnyouv nyei jauv naaic ninh oix zuqc gorngv cuotv bun ninh nyei nqox muangx, gorngv cuotv bun ninh nyei doic muangx, gorngv cuotv bun ninh fu'jueiv muangx. M'jangc dorn hniev hnyouv nyei jauv naaic ninh siou jienv dapv jienv gu'nyuoz, ninh mv maaih la'guaih gorngv bun ganh dauh muangx. Mv baac m'sieqv dorn nor, se gorngv ninh mv duqv qangx hnangv nor taan nor za'gengh kouv ninh haic nyungc. Ninh duqv qiemx zuqc ganh dauh muangx, ninh bun ninh taan, bun ninh gorngv cuotv deix ninh hniev hnyouv nyei jauv. M'jangc dorn jiu tong weic maaih setv mueiz. M'sieqv dorn jiu tong se weic jangv ninh hnamv nyei jauv cuotv mingh. M'jangc dorn corngh liuz ninh daaih taan. M'sieqv dorn corngh jienv mingh, taan jienv mingh, ninh gorngv jienv mingh ninh nyei hnyouv, ndo wuov, biux mengh jienv ninh hnyouv cuotv jienv daaih. Se gorngv mbuo mv bun qangx m'sieqv dorn gorngv nor, ninh yiem hnyouv nyei jauv naaic mv haih duqv biux mengh cuotv aqv. Hnangv naaic, m'sieqv dorn jiu tong gorngv waac camv nyei, mv baac se weic ninh taan hnyouv bun ninh nyei nqox hnangv. Maaih nzunc baav m'sieqv dorn gorngv nyei jauv taan hnyouv bun mbuo nyei nqox naaic, ninh mv qiemx zuqc nqox ndo wuov bun haaix nyungc za'eix ninh. Ninh mv qiemx zuqc mbuo gorngv ninh zuqc fai dorngc, ninh mv qiemx zuqc naaic, ninh kungx qiemx zuqc mbuo muangx ninh taan hnyouv hnangv. Liuz mbuo kungx muangx hnangv duqv aqv, gaux aqv. Naaiv se gorngv mbuo muangx mbuo aengx laanh ninh nor, aengx bun ninh gorngv nyei jauv mv setv mueiz, aengx cai dorngc ninh nor, bun ninh aengx gauh qiex jiez. M'sieqv dorn, yie gorngv naaiv zuqc nyei fai? Mbuo hoqc hiuv oc. Hnangv nor zuqc hoqc hiuv taux ndo wuov taan nyei jauv. M'jangc dorn yaac mv dungx ba'laqc gapv cung. Se gorngv mbuo daaih gapv gapv nyei zorqv forv forv jienv, ndo wuov nyei, koi yaac koi mv nqoi, jatc yaac jatc mv nqoi nor, mbuo m'sieqv dorn mv baac kouv dingc aqv. M'jangc dorn maaih ziex nyungc hniev hnyouv naaic ninh za'gengh siou jienv wuov, ninh mv gorngv cuotv mv mbuox auv naaic, auv-jueiv yaac kouv, ninh jeiv nyei auv wuov dauh naaic ninh oix hiuv, ninh qaqv qaqv ziem naaic ziem naaic. Se gorngv ninh pai daaih dien ziem, jatc mbuo mv nqoi nor, ninh pai domh ziem daaih jatc mbuo aqv. Mbuo oix zuqc, m'jangc dorn oix zuqc taan deix hnyouv bun m'sieqv dorn nyei. Se gorngv mbuo ba'laqc mv taan cung naaic, ninh mbuo gengh kouv haic. M'sieqv dorn yaac mv dungx ba'laqc ziem m'jangc dorn, nzunc baav ninh qiemx zuqc longc deix ziangh hoc hnamv m'jangc ziangh hoc corngh naaic, ninh mbuox mv taux nyei yaac bun deix qangx ninh aqv. Mv zuqc mbu'ziex dongh aax fai aax nyei yaac oix zuqc wetv cuotv nzengc daaih, hlo faix yaac mv bun ninh wetv cuotv nzengc daaih. M'jangc dorn naaic ninh jangx duqv hnangv nor oc. M'sieqv dorn naaic ninh jangx duqv haic. Ninh mbuox liuz hnyouv gouv nor, haaix dauh mbuox meih? Ziangh haaix mbuox? Yiem haaix norm dorngx mbuox? Naaiv ninh daaih zingh mbuox hnangv naaic, baaux lungh njiec ndau, baaux zong njiec, baav ninh daaih hnangv nor zingh jienv mingh aqv. Mbuo naaic maiv gunv aqv, yiem jiex zorng ndaamv njiec, jiex zorng ninh ziangx mi'aqv, duqv mi'aqv. Mv baac m'sieqv dorn maiv duqv. Meih jiex ndoqv naaic caav laamz jiex nor la'bieiv, caav jiex nor la'bieiv yaac meih oix zuqc saauv nzoih nzengc. Weic zuqc ninh guaax hnyouv taux naaic muonc nyei jauv. Hnangv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo nyei fiem-fingx. Mv dungx qiex jiez ninh mbuo. M'sieqv dorn yaac oix zuqc nor hoqc bun deix qangx ndau wuov m'jangc dorn. M'jangc dorn oix zuqc hoqc bun deix qangx m'sieqv dorn. Daaih taux ndau wuov nyei maaih mv horpc doic nyei jauv naaic, mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc m'jangc dorn nzengc gorngv waac gauh zoqc deix, liemh m'sieqv dorn gorngv waac gauh camv deix. Taan hnyouv nyei jauv m'jangc dorn yaac taan zoqc, m'sieqv dorn taan hnyouv nyei jauv gauh camv. Yiem caangh laangh nyei ziangh hoc, m'jangc dorn qiemx zuqc gorngv waac camv deix, m'sieqv dorn qiemx zuqc zanv deix, bun m'jangc dorn maaih qangx ndau wuov taan deix. Se gorngv mbuo daaih kungx ndau wuov lortc lortc nyei gorngv jienv mingh hnangv nor, m'jangc dorn mv duqv maaih qangx gorngv. Dangh mbuo yietv laanh nyei ziangh hoc zoux bun mbuo daaih, meih naaic mv longc hnyouv muangx yie, la'guaih daaih laanh yie, daaih cai yie, naaic bun cing gorngv meih maiv taaih yie. Jiez gorn hnamv gorngv longx nyei, mv baac setv mueiz daaih daaih nzaeng benx jaax mingh. Maaih ziex nzunc hnangv nor, yie sienx gorngv mienh muoz buangh jiex hnangv nor nyei. Ndau wuov nyei, yiem mbuo hiuv, janx duqv zaah mangc, ninh mbuo zorqv ga'naaiv ndiux jienv jaang bun ziex cin ziex waanc nyei m'jangc caux m'sieqv, lungh hnoi ziangh hnoi jienv jiez sin daaih hnangv bungx ziec dorng tepv daaih, siou jienv ninh mbuo nyei waac taux hitv deix hmuangx. Liuz wuov ziex cin ziex waanc nyei mienh ninh mbuo mingh hnangv nor zaah daaih mangc gaax mbuo m'jangc caux m'sieqv naaic gorngv waac ndongc haaix camv. Yietc hnoi gorngv mbu'ziex joux waac. Ninh mbuo duqv zaah mangc daaih, m'sieqv dorn yietc hnoi gorngv 20,000 joux waac, m'jangc dorn naaiv gorngv 7000 joux waac hnangv. M'jangc dorn naaiv gorngv 7000 joux waac, m'sieqv dorn naaic pou-tong gorngv 20,000 joux waac, camv deix zuqc naaic mv go nyei. Hnangv naaic se gorngv ninh mingh wuov naaiv mingh ndau wuov zoux gong ninh duqv longc 10,000 joux waac hnangv. Ninh nzuonx taux biauv daaih, nqox zuqc oix zuqc caa jienv haaix baac muangx ninh aengx gorngv nzengc 10,000 joux waac. Se gorngv deix 10,000 joux waac naaic mv duqv gorngv cuotv naaic, deix waac naaic daaih ndau wuov baav jienv hnyouv bueix mv jorm, baav mv bung baav mv bung nyei. Ninh daaih ndau wuov nyei oix zuqc nqamv mbuo nyie daaih, ndau wuov nyei oix zuqc gorngv dangh deix waac nzengc mingh daaih bueix jienv daaih njormh. Liuz weic naaiv mv dauh janx fin-saeng ninh daaih gorngv, weic m'sieqv dorn maiv siaam. Daauh nzunc daaih naaiv nyei mienh mbuo, mbuo coqv hiuv baac daaih jiex wuov nzunc mbuo haiz jiex nyei. M'sieqv dorn mv maaih siaam se weic haaix diuc? Weic zuqc nzuih baengx jorm daaih nyei ziangh hoc, siaam liemh maiv ziangh hoc cuotv. Yietc hnoi duqv gorngv 20,000 joux waac naaic se mangc gaax, se mangc gaax. Mienh yaac zorng jorm, nzuih eix yaac jorm, siaam oix cuotv yaac longc qaqv tov yaac maiv qangx cuotv. Maiv ziex diuh siaam nyiemv jienv oix bun qangx cuotv yaac maiv duqv, weic zuqc laaix jorm jiex ndaangc mingh, mbuo longc nzuih gorngv waac camv jiex ndaangc mingh. Mv daaih fin-saeng gorngv mv zeiz yie gorngv oc. Hnangv naaic, ndau wuov m'jangc dorn, ndau wuov mbuo gorngv duqv zoqc haic wuov deix siaam laaix ndaauv haic. Haaix dauh m'jangc dorn siaam ndaauv naaic bun cing gorngv ninh gorngv waac laaix zoqc. Cong-Mengh Sou mbuox mbuo, Cong-Mengh Sou mbuox mbuo yiem da'10 zaang 39 yiemc, Cong-Mengh Sou mbuox mbuo, Cong-Mengh Sou da'10 zaang 19 yiemc mbuox mbuo gorngv, gorngv camv waac camv, simv maiv ndutv baamz zuiz nyei jauv, mv baac mienh guai mienh nyienz duqv ganh nyei nzuih. Se m'jangc m'sieqv fih hnangv nyei, mbuo qiemx zuqc gorngv nyei ziangh hoc mbuo gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv jiex jaax mingh hnangv naaic, mbuo nyei nzuih haih dorh mbuo mingh gorngv cuotv mv lamh longc nyei sic. Suangx-ndiev nyei sic maaih ziex dauh gem jienv. Mbuo mienh gorngv suangx-ndiev sic naaic nyaiv haic, buang hmien diev nyaiv mv joux waac. Nyaiv haic, i hmuangv caux doic nyei jauv naaiv, Maiv, naaiv benx yiem zuangx ndiev gorngv jienv suangx, yiem zuangx ndiev ziangh hoc gorngv nyei ปัญหา hnangv. Mbuo yietv koi nqoi suangx daaih maiv leiz gorngv cuotv bun ganh dauh hiuv, maiv leiz bun ganh dauh haiz. Mv baac zuangx ndiev nyei sic maiv horpc doic nyei jauv zoux bun zuangx-mbenc cuotv ziex nyungc ปัญหา daaih. Zuangx ndiev nyei sic maiv horpc daaih, zuangx-mbenc cuotv ziex norm douz, buov ziex guaax douz, ziec jaa-dingh qui nzengc. Zuangx ndiev nyei sic mv zeiz la'guaih a'nziaauc nyei sic. Zuangx ndiev nyei sic haih tengx mbuo maaih jorm nyei jauv, maaih mueiz nyei jauv, maaih hnamv nyei jauv, maaih gengh doic nyei jauv, maaih buangv hnyouv nyei jauv, fai maaih zoux bun doic ndortv hnyouv nyei jauv, zoux bun doic laaic cai nyei jauv. Se gorngv zuangx ndiev nyei jauv maaih ปัญหา, zoux bun auv mingh cai, laaic gorngv nqox mingh nziaauc ganh dauh, zoux bun nqox laaic gorngv auv mingh nziaauc ganh dauh, meih naaic daaih mingh lorz nyanc beuv nyei wetv, daaih qiex zuqc wetv. Meih daaih mingh saauv laangh horngc lorz nyanc gaux mi'aqv, lorz nyanc beuv mi'aqv. Cingx daaih mv qiemx zuqc. Bun mbuo maaih dorngx cai aqv, zeiz nyei hnangv. Cai daaih nzaeng jaax loh. Nzaeng daaih jaax suangx ndamc saa nzengc. Zuangx dangx, hungh dangx ndamc baan nzengc loh. Zuangx ndiev nyei sic naaic mv zeiz hungh hec yie mbuo mienh muoz. Mbuo buatc ndau wuov domh zorng naaic, ndau wuov janx heuc ndau volcano. Domh zorng naaic hlo gau, mv baac maaih qaqv domh zorng naaic daaih mbeux daaih hlo gau, daaih mbeux wuov nyei baang qui waaic nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem ga'ndiev, domh mbong naaic ga'ndiev naaic ninh maaih ndau wuov la'bieiv, ndau wuov nyei ndau naaic ninh yiem dingc ndau naaic ninh tuix mingh tuix daaih ninh la'hlo cuotv mingh mbuo maiv haiz mbuo mv hiuv hnangv. Ninh hnangv nor tuix mingh tuix daaih cor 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 cor, la'bieiv caux nie ninh ziouc ndau wuov nyei jiez gorn ndau wuov nyei yuqc, la'bieiv nyei yuqc daaih, yietv yuqc daaih liuz hnangv nor yietv yuqc ninh maaih qiex ziouc ndau wuov cui mingh cui mingh cui mingh, jiex dunh la'bieiv yuqc daaih naaic hnangv mbuo buov hlieqv nor. Liuz wuov ninh cui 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 jienv mingh, hnangv nor mbong-ningv hlo jiex naaic ninh ndau wuov cui jienv faaux, cui jienv faaux, cui jienv faaux. Aav dangh yietv maaih qiex cuotv deix dien mbong-ningv nor ninh liemh zeih ga'ndiev deix naaic yuih daaih deix naaic baetv faaux nyei ziangh hoc, ziangh norm mbong naaic daaih baang nzengc. Zuangx ndiev nyei sic naaic hnangv nor, mbuo mangc mv buatc, bungx i hmuangv hiuv hnangv. Gem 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 gem, aav dangh ndau gem mv bueix ziangh hoc naaic baetv cuotv nyei ziangh hoc, mbuo sai hiuv duqv gorngv naaic benx naaic doix mienh mborqv jaax, nzaeng jaax, bun nqoi doic, leih nqoi doic. Zuangx ndiev nyei sic yietc nyungc dongh caeqv cai-doix, yietc nyungc dongh haih gapv cai-doix, haih ceix jaa, haih ceix jaa-dingh. Zuangx ndiev nyei jauv yietc nyungc yiem naaic benx cuotv daaih. Hnangv nor haih dorh mbuo bieqc muonc taux naaiv. M'jangc dorn oix zuqc bieqc hnyouv m'jangc caux m'sieqv. M'jangc dorn ninh samx buonv-sin. M'jangc dorn ndau wuov nyei mangc m'sieqv dorn ninh mangc buonv-sin, ninh samx buonv-sin. Ninh mangc hmien, yie mangc hmien liuz ninh mangc jienv aiv jienv aiv jienv aiv jienv njiec aiv jienv njiec. Liuz mbuo zuqv jienv la'houx mv baac m'jangc dorn naaic ninh haih mangc tong nzengc ninh mbuo la'houx. Mbuo zuqv mbu'ziex yiemc, ninh buatc meih mbuo nyei hmien liuz, ninh oix meih mbuo nyei hmien liuz, ninh ziouc liemh zeih ndau wuov nyei mangc tong nzengc meih mbuo zuqv nyei la'houx mi'aqv. M'jangc dorn nyei m'zing naaic laic gau. M'jangc dorn nyei m'zing naaic laic haic. M'jangc dorn maaih i nyungc, m'zing laic buoz-zaux ndaauv. M'jangc dorn m'zing laic buoz-zaux ndaauv, m'zing buatc hnangv buoz ziouc nyau jienv oix mbuo taux aqv. M'jangc dorn m'zing buatc nyei jauv, ninh nyei m'zing buatc hnangv ziouc diemv ziec ninh nyei hnyouv nyei douz. Ninh nyei m'zing buatc nyei jauv zoux bun ninh oix doix ninh nyei m'zing, ninh nyei hnyouv ziouc liemh zeih njopc douz daaih. Ninh nyei hnyouv nyei njopc douz daaih nor, ninh yiem maiv orn aqv. Buoz-zaux ziouc ndaauv jienv mingh aqv. Aeqv, m'sieqv dorn hnangv nor, m'sieqv dorn naaic, ninh haih duqv ninh nyei hnyouv nyei wuov baac douz njopc cuotv. Ninh haih maaih ndau wuov nyei oix doic nyei jauv se yiem waac, yiem eix leiz, yiem fiem-fingx. M'sieqv dorn yiem zuangx ndiev nyei jauv se ninh oix waac. Waac naaic haih gorngv daaih kuinx ninh, waac naaic haih gorngv daaih orn ninh, Waac naaic gorngv daaih mv daanh ninh. Waac naaic gorngv daaih gu'nguangx nyei, benx ceix nyei waac. Mbuo haih noic duqv m'sieqv dorn koi sin bun mbuo, mbuo oix zuqc haih gorngv waac orn ninh nyei hnyouv, koi ninh nyei hnyouv ndaangc. Se gorngv mbuo haih koi duqv m'sieqv dorn nyei hnyouv, mbuo ziouc liemh ninh nyei buonv-sin duqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic, zoux nyei eix leiz, zoux bun m'sieqv dorn mun hnyouv, zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh ngunc, zoux bun ninh gamh nziev mbuo hnangv nor, ninh liemh ninh nyei sin zaangc wuon nzengc. Liemh ninh nyei sin zaangc wuon nzengc, ninh maiv haih mbenc ninh nyei buonv-sin bun mbuo. A'ndorm nyei sic, a'ndorm benx cuotv nyei sic, a'hitv deix hmuangx, wuov dauh m'jangc dorn la'kuqv mi'aqv. Ninh mv jangx gorngv ninh zoux dorngc ninh nyei auv aqv. A'ndorm zoux nyei sic, mv baac ninh nyei m'sieqv dorn 10 lengh hnyangx nyei daaih corc jangx jienv nyei, liemh a'ndorm wuov kang funx jienv. Yie gorngv naaiv yaac mv heuc nzengc nyei saah? Yie gorngv naaiv yaac mv heuc. Yiem zong-ndiev nyei jauv, m'jangc dorn ninh maiv nqemh dorngx dauh fai ninh maiv nqemh ziangh hoc. Caux doic nyei jauv naaiv, m'jangc dorn ninh mv ginv dorngx, ninh mv ginv ziangh hoc. Da'faanh ninh douz ziec hnangv, ninh daaih ziec jienv ninh buov jienv mingh aqv. Mbuo mangc gaax douz naaic, da'diepv ziec daaih maaih ninh mingh ginv hnangv dorngx ziec, dorngx ziec fai ninh daaih laanh jienv mingh lorqc, ninh mbuo gunv lorqc, ninh daaih ziec jienv mingh aqv. Meih buonv forng naaic lomh njorqc ndongc haaix sienx, ninh mbuo gunv ninh daaih nzunh jienv mingh nduqc diuc hnangv. Mv baac m'sieqv dorn guaax hnyouv taux naaic. M'sieqv dorn ninh, naaiv se maiv maaih fu'jueiv oc, maiv maaih fu'jueiv dongh mbuo zuqc zipv oc. Cuotv liuz naaiv, hnamv daaih norm dorngx naaic mbuo mv haiz yie gorngv, yie yaac mv gorngv bun mbuo muangx lorqc. M'sieqv dorn, wuov ndaangc ninh haih zorng-mbenc ninh nyei buonv-sin bun ninh nyei nqox, ninh qiemx zuqc ninh nyei nqox bieqc hnyouv ninh. Ninh qiemx zuqc ninh nyei nqox za'gengh hinc hnamv bun ninh, bun ninh mv zeiz gorngv kungx haiz hnangv, mv zeiz gorngv dongh wuov norm ziangh hoc qiemx zuqc la'guaih ninh gorngv deix waac orv orv aeqv aeqv nyei nduov taux ninh hnangv, ninh mv baac guai nyei lorqc. Ninh mv baac guai nyei lorqc. Mv zeiz gorngv meih qiemx zuqc nyanc nyei ziangh hoc daaih, meih zoux loz nyei nyei nyei.